Haimena je tingchu ma i zai haimena je Zeme mangka ge kelum de lei. I Ahuingkum ne namai keriekeu zie 18 tingkum kum 2024 kedei mai hechu gu Zeme mangka i ne Zeme ka gene haimena hangge rang gai zai paulia gai de ra de lei. Namai hechu gu Zeme mangka pau railangbe tew ze anui hezieme leine hangge mesui ibe sam ze paulia gai rai ra de lei. Naikum tingkum kum 2024 kum ge result pat kaibe APSC ge exam tew gaime ge anui hezieme mina hangchumme de du kelangchi gai de lei ze kacheu de lei. Zai anui hezieme mina hangchum APSC kam pat kaibe ge railangbe ge Bharat Zeme, pakenabe ge Disung Neume zai pakechumme ge Kebatuile Zeme. Aibe bau mina hangchum ze anui hezieme mina hangchum APSC ze kampen chi gaime bau zi de lei. Zai penui ne anui Zeme zi tew ndi gai zai anui hezieme ngeu tew ndi gai ze bambe ziegene Zeme mangka lam gene du penui mina hangchumme ze recha gai de lei. North East Assam State Dima Hasao District North Cachar Hills Autonomous Council, NCHAC gu election keriekeu zie 8 mai ge vote tet tiam gai zai vote tuâ gai lube gu perachi ze keriekeu zie 12 mai ge result ze penchi di de lei. Kane leuse du chuna riak kechangbe anui Zeme gu area runne mak ze Dima Hasao District lui ge ze election rasam ze ga mak ze bambe ziegene alam tew ze haimena ze zai Zeme leine ze kekiambe sam ze chitau gai ra de lei. Anui chunage kantabe zai aize politics kantabe ge ze mikia mikia chambe bam dibe ziegene duilakbe kia du tew gu zai duibe kia du tew gu lei. Chibe ziegene anui Zeme ne mina kekieme ne nchame ne peram pezatme ne zai peram pe ze me gu ngua chime dage kelang gaibe ze haimena hangge kelang gai kau de lei kacheube mi runne mechu ning chi gai lu ze anui haimena zuawang ra de lei. I a vote pei gai lei, pei gai mak lei bene dibe mak lei. Kagene anui mui kat teichi le ra zai peram pezat ge mâ ibe teiwang ra lei dezai nane anui kat kat kua ze du ngking ga ra nang gu zai chirun mak ze anui mui kat sam kat tew ra nang gu lei. Chibe ziegene duilakbe kia du melung sia gai mak ze duibe kia ze anui haimena gu leaders de lei kacheube ning gai lu ze haimena zuawang kam gai zai chirun mak ze anui Zeme gu area ge mâ ibe teiwang kam gai ra hangge haimena ze kiam gai de lei. Zai chunage North East Manipur State Tamenglong gene chu ze Assam Dima Hasao District Mahur kakge gari mpui ki kedibe National Highway ta ze tewtat che bam zai chirun mak ze gari kedibe du anui Zeme gu area ge ze park ngkie kesang ze lamui lei. Chibe ziegene anui gari teime tei nting le ra zai chirun mak ze peram pezat ge pesuitewme ze du kiam tau gaibe sam zane chunage anui Zeme gu area ge gari kedibe teime ramme ze gari tei ka'nchibe ziegene tewmau ra hingbe ziegene nting tuâ le ra hangge penui du du zai pe gu companyme du du chitau gai leu ne i lei kacheube ze Zeme mangka lam gene chitau gai de lei. Pelam zane chige gari mpui ki teleu tat che bambe ziegene gari ramme ze du pangrui ngkie kesang zai pangrui ge runne mak ze gari ramme tei ka'nchibe du kie kesang de lei. Mimi ge du tewmau gai ra hingbe ziegene tewmau gai makbe suage rangtuâ gai lu ze haimena nting le ra hangge aibe Zeme mangka lam gene peram pezat ge pesuitewme chige companyme bau du ze rangtau gai leu ne i lei kacheube ze aigene chiba gai de lei. Technology lam ge meaning daulakbe zai advance technology lam ge D2M, direct to mobile mâ ti kemak ze Indiaram ge du pat ra ge nnum gai de lei ze kacheu de lei. Zai aize D2M technology ze ngkau lau dizai nane nang taige internet ga ze bam leu se du, SIM ga ze bam leu se du, nang ze mami serial ramme zai mangka mansa ramme nang pidau dui lei ze kacheu de lei. Zai aize D2M, direct to mobile ze ngkau ngkau chui gene tewchu rai gu lau dizai na Indiaram kedei ge hechaiki kedi kedibe 19 gene tewchu rai gu lei ze kacheu de lei. Zai aize naikum tingkum kum 2024 lungki ge du ngau di ra hangge nnum gai lei ze cheu zai aize D2M technology ngau dezai nane nang taige internet ga zai SIM ga ze bam leu se du nang ze mami ramme pidau dui de lei ze kacheu de lei. Chunage miki ge Tata Sky zai dish ngkau kaumibe ramme ge du anui recharge tew gai lu ze pi zai mau network ga ze bam leu se du chirau ramme TV gene anui mami pidau lube kau gum ze mobile ge du aigumbe mâ ti ge mak ze advance technology ze ngau zi gu de lei ze kacheu de lei. Chunage Indiaram kedei ge deepfake zai scam ramme ki kakesangbe ziegene centre governmentme lam gene zi sena ne zai chakak kat lungki ge rezie kachibe ze teiwang gu lei ze kacheu de lei. Scam zai deepfake ze ndamai ge Sachin Tendulkar gu du pat zai chirunmak ze Mukesh Ambani gu du pat zai chirunmak ze Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister PM Narendra Modi gu du pat zai chirunmak ze Rashmika gu du patbe ziegene aibe ramme ze tew'ngga le ra hanggene rezie kachibe ze centre governmentme zi sena ne lungki ge teleu pat kai gu lei ze kacheu de lei. Zai chirunmak ze governmentme ne sa ze anui ram de India kedei ane democracy kedei changbe ziegene aigumbe deepfake zai chirunmak ze scam ramme patbe ze i mak lei, zai aibe ramme ze tew'nsau ra hangge zi sena ne lungki ge rezie kachibe ze teiwang gu lei ze kacheu de lei. Anui ram dei India kedeime wang kakedaibe tingkum kum 2028 kum dezai nane $5 trillion economy chang ra hangge nnum gai de lei ze kacheu de lei. Pelam zane chunage Indiaram kedeime ne tâtewtat che bambe zai Indiaram kedeime tâtew pi gai dadege lungkantobe zai lungchibe ramme tak pi gai dadege Indiaram kedeime wang kakedaibe tingkum kum 2028 kum ge Indiaram kedeime $5 trillion economy chang ra hangge nnum gai de lei ze Hardeep Singh Puri ne sa de lei. Chunare kechangbe du coronavirus herarit kesiabe kedeirei gene nggatui mak ze bambibe ziegene, chigai neime du bambibe ziegene, nzimai kunta kangkai medai lungki ge, Indiaram kedei ge coronavirus herarit kachibe pa kakedaibe, 180 kachibe pa kakedai de lei ze cheu zai kunta kangkai medai lungki ge, Maharashtra state gene mina hangchumme penui keringbe je ga gai di zai mina hangsekuime kachibe, 180 ge ze mina hangsekui zane chizi Chhattisgarh state gene nîmpat de lei ze kacheu de lei. Zai chunane coronavirus herarit ze tat tibe tingnai mikpui kakane ki kakesang gu de kane leuse du pelane coronavirus herarit ze chamkeu dai di de lei ze cheu lei. America kedei ge chuna ting hekara ting ge hegei kesang ze mina crore 15 sone du kime ne lung hereu ze lamui lei ze cheu zai miki ramme ze du kebune keu nam kam di ze current ramme ze du wang ta zi ze chunage America kedei ge ze lung hereu kesang ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai America kedei ge kahegeibe gene mina hangmedaime penui keringbe je ga gai da zai chirunmak ze chunage hegei kesangbe ziegene flight ramme zu ze du mpat ra ge ngarau ze chunage America kedei ge flight 2900 sone du ki ze flight cancel tew ndi de lei ze kacheu de lei. Kahegeibe peranchi kakesangbe ziegene. Namai keriekeu zie 18 tingkum kum 2024 kedei mai hechu gu Zeme mâ ngkane aigene luai gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnai mikpui nsangne pi gai zai ngking gai bambe ziegene tuan di de lei. Haimena che kelum de lei.